Jangan lupa subscribe ya. Like, share, dan komentar. Goblay TV Channel. Baltong, baltong, bala-bala lontong. Baltong, bala-bala lontong. Baltong, baltong. Baltong. Beli bala lontong, Bang. Lima gue lewat lu ora inggang lu. Karang geru jauh dipanggilin. Cepet-cepet lah bakal jawab. Lontong masih banyak, Bang. Ah, banyak. Bala-bala masih banyak. Buset, banyak. Tapi masih banyak emang. Nah, buset, banyak. Senampan lagi. Tempe kau masih banyak. Banyak. Lah emang kira jualannya banyak, Bang? Lah buset, banyak. Lah emang lu berdua pada nanya-nanya bemu, pada beli emang? Enggak, Bang, kita mah cuma nanya doang. Sabar tuh, Bang, ya, ntar dia habis. Lah buset, bocah. Nanya doang, beli mah kagak. Oh, nanya-nanya doang dia, Bang. Beli pun kagak dia. Emang lu lagi mau beli nanya-nanya baik? Sebenarnya aku mau beli, Bang. Tapi biar hubung dompet aku ketinggalan, boleh satu aku beli. Dasar lu. Nanya doang beli kagak. Dasar PA. Bruh.